panjai kitai. Sekali tu baka selama kitai betemu baru ninga ka tampung cherita Berawak Ngumbang. Lalu sekali tu kitai berengkah ba tusun ti kedua belas. Au ba tusun uhh ujung tusun ti ke sebelas en tadi. Kita udah ninga ka buau nyada tu ngempuru ka sida serumah iya laban uhh berauh ngumbang tu ke madah kediri nya ka nanya anak iya ke bini iya anak buau nyada ke benama Riti tu tadi laban tu nya sigi nadai da pelalai ka berauh ngumbang agi. Iya madah kediri enda sigi bisi mimpi. Dasuh antu enda tau bebini ngapa ti enda jadi enggau indu ke benama Riti. Nya alai pia ga Riti lebuh ke ditanya indai iya da bilik din pan sama mega madah ka diri ne tadi enda sigi udah bisi kenyap bisi mimpi. Dasuh antu enda tau belaki ngapa ga ti enda jadi enggau lelaki ke benama Berauh Umbang. Nya alai ninga nya tadi dia deh buau nyada tu. Nadai jaku mega iya nyau setuju iya deh laban utai nya ari sabung antu magang. Anak iya riti nya ke deka jadi enggau Berauh Umbang tu. Nya alai nya kebuah iya tu tadi nyau nadai jaku lalu beranchau kenu iya pagi nya lalu nesau sida serumah laban iya ka nerang ka Pengawa berauh ngumbang tu ke nanya reti nya ke bini iya. Aaa udah orang nya tadi sampal datai ba ruai iya nyu jenuh mega orang udah nya ka ninga ke jaku iya dia buau nyada pan lalu jaku ngagai sida serumah. Nyadi baka tu ke tu bala mayuh aku ke ngelumu ka kitai serumah pagi tu laban bisi kebuah ke besai endar. Nyadi baka temuai ke bisi da peda kitai ngelama tu ba aku ditu nya nama iya nya. Igat tu nama iya nya Berauh Ngumbang. Nyadi penemuai iya ke ngagai kitai kitu laban ari bai mimpi ari asuh antu ngiga indu ke benama Riti. Nya alai pia mega baka anak umbung aku ke benama Riti pan dulu ga ari tu nyandang sigi udah bisi mimpi. Enda dasuh antu belaki ngapa ti ukai jadi enggau lelaki ke benama Berauh Ngumbang. Nya alai laban kitai enda tau ngelanggar jaku antu jaku Petara ari nya Igat Berauh Ngumbang tu. Da terima kami sebilik ke laki riti. Pia ku Puau Nyada nerang ngagai bala mayuh dia tadi. Nya baru sida serumah nemu temuai ke enggau sida iya berandau ngelama tu nya orang ke benama Berauh Ngumbang. Endang raja berani orang Batang Lemanak. Sida pan bela gaga endar ke ninga berita nya tadi. Nya alai riti seruai berauh ngumbang lalu dep jadi sida buau nyada serumah sehari nya. Lebuh iya baru jadi enggau riti berauh ngumbang tu suah kena uji buau nyada baka dasuh iya ngaga nyabur ngaga terabai gambar antu gerasi laban utai ke tinggi nama meka nya semina tau digaga raja berani ke tuga serang aja. Ti enda pia orang nya deka layu laban alah bulu tauka alah ayu ari utai ke digaga iya. Wau menyada tu tadi enda gia. Ngereja pengawa nya nadai ati nama-nama nitihka endang sigi padah entua nya tadi. Nyau kelama da nya deh utai nya digaga berauh ngumbang bemegang nadai nama-nama baruh ngumbang tu utai nya mujur mega ngaga iya ari nya tadi bau nyada tu ku cherita. Ti nya enda berani agi iya nguji berauh ngumbang laban iya ke nyau bemimpi udah nya bau nyada tu. Lalu ditangkan kumang seduai lulong. Enda dasuh seduai iya nguji anak seduai iya kelalu balat enggaika buau nyada empu bulih penusah. Ni enda nyu takut buau nyada nya pelaba aku. Lebuh nyu dipadahka kumang seduai lulong nya tadi. Kira tiga hari meh udah berauh ngumbang bebini napatka riti anak galau ke bensumbar buau nyada nya tadi. Sida din teban. Dia deh Berauh Kumbang pan madah kediri deka nemuai ke Lemanak iya. Ngambi sekeda ari keresa iya ke agi tinggal di Lemanak. Nya alai pagi siti iya perlu nurun ka ke Lemanak bedarat nengah Bunu lalu muntang ngagai Batang Ai nuju ka Lemanak. Lebuh Berauh Ngumbang tu tadi nyau deka rembus ba Batang Lemanak. Dia dialu besatup enggau bala pengayau ka bisi 70 iku bala orang nya. Meda nya baka nya tadi berauh ngumbang lalu nanya sida iya. Deka kini ka bala kita tu dah. Pia ku iya nanya orang nya tadi. Kami tu deka nganyau ngalah ke rumah buau nyada. Pia ku sida nyaut. Ooh ti munyi nya nganti aku kita. Aku tu ka mengau kita ngayau kin. Tang aku tu nya nikal ke rumah dulu ngambi senyata aku. Kita nganti aku tiga hari ditu. Pia ku berauh ngumbang bejaku enggau bala pengayau nya tadi. Nyadi kebuah berauh ngumbang tu minta anti sida iya laban iya enggai ke rumah entua iya dialah ke munsuh tinggal iya ngambi keresa iya ke manah. Nyadi bala chagik tau chagik dua orang nya tadi. Iya ke deka ngayau rumah buau nyada. Arap endar ke jaku berauh ngumbang tu ari gamal enggau ari patah jaku iya sida nemu iya sigi ukai orang teban di sekerang. Au meh tang enti tang nadai datai kandang tiga hari tu ila kami enda nganti nuan. Pia ku tuai sida nyaut. Dinya beruang ngumbang pak lalu mupuk ga ngejang ka bala pengayau chagik sereta lalu beguai-guai kono iya majak ka pejalai iya ke Lemanak. Datai di Lemanak iya lalu nyikap semua pereka ke deka diambi iya ka dibai iya pulai ngagai rumah entua iya buau nyada. Udah nya iya perlu mupuk bejalai beguai ku beguai berumban dia laban deka ngelih bala chagik ke deka ngayau ngalah ke rumah entua iya. Laban berauh ngumbang tu sigi kering kurang enda sigi berantu. Semina sehari aja iya hari lemanak alai iya rembus ba menua entua iya buau nyada di Enteban. Lebuh iya ke baru datai dia, Berawang Ngumbang nusi ngagai entua iya utai ke dipeda enggau didinga iya lebuh ke ngambi perengka iya ke lemanak. Nyau dani tinduk pagi siti nya baru iya nya tadi uhh madah ke entua iya au ke nya ke tadi cherita tu. Terubah iya datai iya iya nadai memunyi nadai madah iya. Baka ke enda nemu pasal pengawa sida chagik tauka ka ngalah ke rumah. Nadai nya, nadai da padah ka dulu utai nya tadi. Nyau dani pagi siti iya, iya ka baru iya nusi ngagai mentua iya buau nyada nya tadi. Dia iya bejaku ngan mentua iya tak nyelai amat mimpi aku demalam bapa. Mimpi meda kaban nyumbuh tak ngelulung rumah kitai. Udah nya aku tinduk baru. Lebuh ke tinduk nya sekali agi aku mimpi meda bala pipit banda tak terebai ngulu Batang Sekerak. Enti baka aku agi di menua lama kami di Batang Ketungau dian suba. Mimpi munyi tu enda tentu manah. Bisi munsuh datai ngalahka menua. Pia ku Berauh ngumbang nusi mimpi iya ngagai Buau Nyada nya tadi. Iya ke bendar Berauh ngumbang tu enggai nekanka bala chagik tu deka ngalahka rumah entua iya Buau Nyada nya tadi. Nya alai iya ngenataika berita nya ngena mimpi ke sigi digaga ditempa iya empu laban enggai ke buau nyada sida serumah nya balat kurang. Heish mimpi mapap mimpi ngigau mimpi bula mimpi bangang nuan nya. Nuan tu bula munyi orang saka madah diri berima menua mesai tibang. Bangar nuan tu munyi orang layar madah ke buntal nyaru arang. Kemaya munsuh kala labuh ari langit. Pia deka entuai buau nyada nya tadi. Nyaut berauh ngumbang. Orang batang ai enda sigi ke berai, orang layar sigi bangar, orang sumpa sigi bula, orang mepi bula mati. Pia ga ku buau nyanda tu tadi. Majak kenu iya nya. Bira ke nyu disebut kitai tau nganu, nganu berauh ngumbang nya tadi laban iya kena arap ke utai ke ditusi uhh berauh ngumbang nya ngagai iya. Nya alai iya nyangka nya ringat kini ne nemu nama kebuah iya tetap bebali ke nya ati iya ti. Ninga entua iya tak bebula iya tak berasai malu penapat ati berauh ngumbang nya tadi. Nya alai badu makai pagi nya iya lalu mai bini ari ti besikap bemalam bala engku umai sida ina entu jawai ka ari rumah panjai sida iya. Au lengka ke kitai dulu jerita Berauh Ngumbang seruai bini ari ti ke bemalam ba langku umai nya kitai limpang ngenang bala chagik iya ke nganti Berauh Ngumbang ba rantu jalai. Unyau ketiga hari bala chagik ke udah nganti Berauh Ngumbang nadai ga iya datai. Nya alai chagik lalu mai bala iya mupuk. Bejalai sida kira dua hari nya baru bala munsuh tu datai ba menua sida Galau ke bensumbar Buau Nyada di Enteban. Datai dia sida iya lalu ngaga langkau pemansuh kira enda bangat jauh ari rumah meh. Kira umas iya maya pagi siti udah nya bala chigik bala chagik tu tadi pan lalu betiki ngalah ka rumah Buau Nyada tauka rumah Galau nya tadi. Seninjik bendar mega sida Buau Nyada serumah bisi magang di rumah maya nya. Semina berauh ngumbang seruai bini ari ti aja ke nadai dia. Laban seruai anyu bemalam ba langku umai. Nyau uhh ngenang nya tadi pia deh tumu pagi siti dia diorang ba rumah Buang Nyada rumah Galau tadi tak kenyit ninga panjung orang ba tengah lama. Malik orang kepala tangga malik ari mua jendela bilik. Peda petang tengah laman laban pemayuh bala pengayang. Bah salah tu musuh malah ke rumah kitai. Pia da ku orang ka ba tisi uhh rumah nya tadi megau sida serumah iya. Ninga nya tadi sida buau nyuda serumah perlu begau ne. Sida ke lelaki lalu begiga ke terebai begiga ke sangkuh begiga ke berayang begiga ke ilang begiga ke nyabur. Tak semua kereban perang senyata ke deka dikena bebunuh kena bekayau kena bepantap nya tadi digiga endang digiga magang-magang. Ni nuan bau nyada tu chagik tu datai. Tan ke rumah di Buau Nyada. Pia ku nyawa orang didinga sida serumah iya. Nyapa ari tengah laman dia. Nya baru Buau Nyada nemu nya bala chagik ari menua sida di Bukit Lingga datai deka ngalahka rumah iya. Buau Nyada perlu beguai begiga ke senyata iya terebai iya duku iya. Sangkuh sereta digiga mega iya perlu mayung ngerah bala manok sabung iya mansang belaban enggau bala chagik. Ni kita bala mayuh laban laban tan ke rumah kitai anang rari ngapa nya munsuh datai. Pia meh ku tudah. Wang nyada tu tadi meredak nyawa iya sebelah ruai nya dia ngiga bala uhh bujang berani iya bala sida serumah kena sigi tuai kayau semua digerah iya suah pansut meh mega. Bala sida pun inya tau besatup enggau bala chagik. Laban bala jagik tu nyu niki ke rumah udah nya. Nya alai bepantap meh sida sepagi pagi nya tadi orang ke indu dibilik lalu panduk kai angat dikena nanjah munsuh ke bisi sebelah baru rumah. Sebelah ujung tanju ujung bilik bala munsuh nya tadi bekesepa kedayau nya kan nimbur sida iya ngena ai angat nya tadi. Udah ai engkurak lalu tuju sida ngagai bala munsuh. Nya meko jerita nyu nyeruh nyeruh bala munsuh gasak kai angat nya tadi. Matahari penyu tinggi setinggi. Bala sida chagik pan nyu lembut selembut. Meda bala iya nyu lembut dia chagik lalu ngangau mai bala iya nyurut kediri. Ti baka tu surut kitai pia ku chagik bala iya perlu nyurut ninga iya ngangau ngasuh sida iya surut. Sida iya lalu nyurut diri. Sida bau nyada pan enda ke ngagai sida iya nyangka nyu sama udah bela kirat kini. Bala bau nyada pan lalu manjung ari rumah sida. Udah rari munsuh udah rari bala chagik. Pia ku sida iya mayung sebelah tanju sebelah mua pala tangga iya. Ninga payung sida apai iya madah ka munsuh rari madah kediri menang dia deh dua iku agi anak dara iya ke benama Simba seduai satu pen lalu muka pintu meligai seduai iya seduai lalu nilik ke baruh. Peda amat nyo engkechit kiba engkechit kanan ke bala chagik tu tadi rari ngidup ke nyawa diri. Meda bala sida chagik tu rari dia disimba seduai satu lalu pansut ari meligai ba tulang perabung ti ngangau ke bala chagik penumbuh seduai menyadi tu. Apu bula berani meh kita chagik enda talah ke rumah kami. Ti baka nya lebu amat kita ngayau nadai utai ulih. Pia ku seduai menyadi nya ngangau ari meligai ba tulang perabung ti. Sima seduai chatu satu lalu ngelisi ke kain seduai lalu nunging ke burit seduai. Ngagai bala sida chagik ke benung bekebungit ka rari ba tengah laman diri tadi. Nya tu burit ke mudai sulu tu dilat ulih nuan balau. Pia jaku seduai tu tadi simba enggau satu. Sepi diri tak balat endar dikelese ke bala anak umbung buau nyada bangat ngemalat-malat nya tadi. Naka deh pemalu chagik tu tadi. Digaga orang indu baka nya. Iya penyung ngeransa. Hah! Pangkat ramai besima surai satu nya. Udah ga enggai ke kitai agi ga ngelanyai ke kitai. Pia ku ati chagik. Bah, ni bala kitai tadi aram. Nikal baru kitai chamah ama mai ke bala buau nyada nya. Pia ku Chagik, iya empu lalu mekechit nikal baru masang ngagai rumah buau nyada. Bala iya lalu nikal mega nitih ke iya ari belakang. Bangat nadai amai meh kita lingga ti enda talah ke rumah buau nyada. Anang nikal ngapa kita. Nama seput agi bedau ba rekung anang guai rari. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu tadi sida empu ke meransang diri tu deh. Au ukai orang ari buau nyada nya. Laban sida tu ke bendar nya enti enda ninga jaku peransang jaku kangau satu seberai simba nya tadi enda sida nikal baru. Ari nya lebuh nyau tingat kediri tu nyu malu deh kelese ke orang indu tadi. Nya deh bala chagik tu nyu peransang pangan diri sida iya. Iga kitai bangat nadai meh kitai orang lingga tu ti enda talah ke rumah buau nyada. Anang nikal ngapa kitai nama seput agi meda ba rekung anang gawai rari pia ku sida iya meransang diri empu nya tadi. Chagik perlu mayung udah nya. Udah nya iya perlu mekechit terengkah betanju sereta lalu pantap baru ngelaban bala buau nyada. Bendar amat chagik sekali tu biau kiba biau kanan rimas kiba rimas kanan bup iya tu tadi belaban ngasak ka bala buau nyada. Bala iya bukai pan baka nya ka. Tenyo kering magang bala iya tadi udah kena peransang jaku satu seruai simba nya tadi ke ngasuh bala sida iya nilat burit seruai menyadi nya. Nyadi bala buau nyada kelama agi lembut agi lama agi lembut agi birasak ke bala chagik nya tadi. Meda bala iya lembut dia buau nyada. Lalu ngasuh orang ke indu nerantang ketawa begau. Orang ke indu perlu berengkah. Udah nya tadi lalu nemu rumah sida nya nyau ka alah laban munsuh. Sida perlu beguai ngiga tawak tadi lalu terantang sida iya tau terantang begau minta sukung minta tulung minta sah bala ari rumah panjai bukai. Aaa nya alai lengka ke kitai dulu jerita sida buau nyada iya ke benung aaa belaban enggau bala chagik nya tadi. Kitai nyau ngenang pengawa berauh ngumbang seruai bini ari ti ke bemalam ba langku umai. Nyadi berauh ngumbang seruai bini iya endang nadai pengawa ba umai dia laban enda semina ngibun padi ke murai. Nya alai tinggi hari pagi siti dia seruai tak ninga tang-tang nama nya terantang setawa begau datai tunga ngagai rumah uhh sida iya. Ninga munyi nya tadi dia reti lalu bejaku enggau laki iya berauh ngumbang. Apo ninga nuan berauh nyada. Tak munyi setawa nya begau sida apai da rumah din. Kada ne bisi munsuh datai ngalah ke rumah kitai dah. Uji nuan nurun berawah mantu sida apai. Pia deko riti tu bejako ngasuh laki iya nurun. Esh banggar nuan munyi orang layar madah ka buntau buntal nyaru arang. Bula nuan munyi orang saka madah diri berimba menua mesai tipang. Kemaya munsuh kala labuh ari langit. Pia ku berawah umbang nyaut bini ari ti nya tadi. Ya. Angkat tu dulu au uhh ba tusun ti ka sekali tu iya nya tusun ke 12 kalau kita ninga ka cherita berau ngumbang tu. Jadi udah tu kitai ninga ke iya ba tusun 13 keni enda ka enda kini berau ngumbang tu nya nurun diansak bini ari ti nya tadi nulung bala entua iya buau nyada rumah. Tau disebut kitai nyuka alah mih nya tadi jamah sida chagik ari Bukit Lingga. Ok naka tu dulu kitai. Upa dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.